Dragi moji Jugoslaveni, mrzíte me čujem. I to i z dna duše. Mrzíte me i svými pospisku psujete. Kažete da sam bio diktator, da sam gušio slobode, da sam slao u zatvor nedužne, da sam naredio ubistva mnogobrojnih. Da dok sam bio na čelu FNRJ i SFRJ zadužio i vašu djecu, vaše unuke i praunuke. Da sam bio protiv slobode ispovědanja vjere. Da sam napravio društvo privilegiranih a da je narod bio željan svega. Pa mrzíte me, nadam se da će me mrziti i z dana u dan sve više. Zaboraviti ćete da sam postao predsjednik države koja je još bila u feudalnom dobu, da skoro nije bilo tvornica, da je procenat nepismenosti bio izuzetno visok, da su bolesti koje su odavno bile iskorijenjene u Evropi i dalje harale po cijelom Balkanu. Zaboraviti ćete ili već jeste koliko je kilometara pruga, puteva i cesta napravljeno dok sam bio diktator. Koliko je bolnica izgradeno, škola i univerziteta. Koliko smo samotvornica napravili, kakvu smo vojnu industriju izgradili. Koliko ste samo imali radničkih odmarališta, prvenstveno na moru ali i na kopnu. Vaša su djeca imala dobre škole, vaš je pasoš bio cijenjen. Jesam, priznajem, bio sam diktator. Nisam dozvolio da nam Rusi i Amerikanci seru po glavi. Tačno je, bio sam diktator, nisam htio da čujem da može biti neko gladan. Naredivao sam, i opet bych, da svaki radnik dobije stan od svoje firme. Naredivao sam i opet bych, da svaka radnička familija ima pravo na godišnji odmor na moru. Priznajem, mrzio sam zaostalost i koristio sam svoj diktatorski autoritet da svako dijete mora ići u osnovnu školu ako želi može i u srednju i na besplatan fakultet. Liječenje na VMA u Ljubljani, Zagrebu, Beogradu je bilo dostupno svima i svima je bilo besplatno. Mrzite me što sam hapsio i slao na Goli otok. Mrzit ćete me još i više kad vam kažem da bih to opet činio samo da obezbijedim miran san svakom djetetu u svojoj diktaturi. A u tome sam i uspio. Ko je radio svoj posao, nije išao na Goli otok. Ko je radio gluposti, rovario protiv tek osnovane države, kovao planove za uspostavljanje Sovjetske republiky ili neke američke kvazidemokracije, taj je imao besplatnu kartu za Goli otok. Mrzite me što sam naredio ubistva Quislinga i izdajica 1945. Ma šta sam trebao? Da ih amnestiram, a oni klali nedužan narod 4 godine. Kažete da sam naredio ubistva nekih sveštenika, Hodža i Popova? Ani je vám palo na pamet da ih je ostalo u životu više od 99%, odnosno da sam naredio i opet bych da se smaknu samo oni koji su blagoslovljavali koljače. Zaboravili ste da nisam zabranio da se grade i crkve i džamije. Kmeti to je bio diktator, on nije dozvolio razvoj demokracije. Pa majku vám vašu, sve sam vám dao. Nije se zvalo ova ili ona stranka, ali ste imali SK, sindikate, radničke savjete, SUBNOR, imali ste sve mogućnosti da se ponašate demokratski i uvježbavate demokratske procese. Kao smeta vam što nije mogao napredovati ko nije bio član partije. Pa majku vam vašu, ko sad napreduje u tim vašim državama? Da nisu možda nezavisni intelektualci? Ma znate šta, razočarali ste me i to duboko. Sve sam vam dao i šta vi onda uradite? Sve razjebete. Gdje su sad one škole i tvornice, gdje su univerziteti? Koliki je natalitet? Rastete li ili padate? Jeste li sretni ili nesretni? Ljeto je, hoćete li na more? Hoćete li svojim parama ili možda na kredit? Čije su vam banke? Čiju hranu jedete, je li uvozna ili domaća? Imate li za zimnicu? Sjećate li se mojih zimnica, svake godine, ha? Ko je kum vašeg djeteta? Je li komšija i prijatelji druge nacije ili više toga nema? Gdje su vam djeca, sa vama ili su pobjegla u inostranstvo, brisati guzice švabama? Može li se živjeti od penzije ili se svi molite Bogu da umrete prije nego odete u penziju, samo da se ne patite i ne mučite svoju djecu? Budale jadne. Šta sam vam govorio,
čuvajte bratstvo i jedinstvo. Myslíte-li da sam ja to samo onako pričao? Budale jadne. Sad vám Švabe i Francúzi uvalujú priču o Evropskoj unii. A vy pušite sve što vám kažu. Pa imali ste uniju jaču od Evropské sa vojskom, policijom, bankom, minimálním uvozom, čist zrak i domaču hranu, džaba školstvo i zdravstvo. A sad ćete dobiti njihovu vojsku i policiju, njihove banke da vas pljačkaju, zaboravite na čistý zrak i vodu, i čičete kod njih da ih služite a domače ćete pojesti samo govno. A to ste i zaslužili.